Omu kurambura abahingi abaganyirwe omu purogyekiti y'eby'obuhingi eya Agriculture Cluster Development Project omu disiturikiti ya Kikuube, Dokita Joseph Oryokoti, ori omukugu omu by'obuhingi omu banka y'ensi yoona, naagira ngu amahanga maingi ku garikujumbura amajuta geebwa eby'obuhingi. get, get resources from oil and then neglect agriculture and finally agriculture begins to actually decline. Nahabwekyo yashaba Uganda kutwara ekyokureberaho kya Saudi Arabia hamwe na Nigeria ebaase kuganyirwa kihango omu majuta agajumbwirwe omuri Bunyoro. Let's look at oil as a, a country, the way, the way the Arabs looked at the oil. The Arabs had no, had, had no, condition, had no conditions for agricultural production. But the other day I was reading, Saudi Arabia is actually putting itself where it's going to become a driver of food production in the world. Alex Asiimwe ori omuhwezi wa kamiishana w'ebyokurambura omu kitongore ky'eby'obuhingi n'amagana naagira ngu eby'obuhingi nibibaasa kuhindura eby'entaasya y'eihanga kurabira omu kwongyerwaho omutindo. Ekikuru n'okureeba ngu ebi tukuhinga nitwihamu emere tugaruka tweyongyera tubiihamu ebindi bintu. So ku orahinga ebicoori obise obiihemu nanka egi obiihemu esaano, esaano okoremu obushera, okoremu ebindi bintu mbwenu. Oiro nobaasa kwihamu na oiro, nobaasa kwihamu ebyokurya by'ente. Samuel Kaheesi, ori omuhingisa wa disiturikiti eya Kikuube naagira ngu purogyekiti ya ACDP ehwereire kihango abariisa abari omu bigomba omu disiturikiti. Enteekaniza enu ekigendererwa ekikuru kiri ky'okwongeza obwingi bw'amagesa agakuruga omu ndimiro kandi abantu basobole kuba n'ekyokulya hamu n'ekyokutunga kutunda batunge sente. Enteekateeka eya Agriculture Cluster Development Project, ACDP, ekatandikaho omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju omu disiturikiti 57 n'obushagiki kuruga omu banka y'ensi yoona. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katooto.